Kedamtang aningkan Assembly kilik alamchak komatlo kachipi? Lakh isi isi aningkanvang along lakh pho voreng ahoi komatlo kechak? Lamchak ateng pen Chief Minister chepaplengji ma? Voreng anghoi aningkanvang along lakh isi isi mate ningkan pho angbong lakh pho avoreng avarsai lakha pen pi-etji pu alamchak ningkan isi ta alangli kikhi apor nangkeplengthupo. Bonta konatlo voreng anghoi? অধ্যক্ষ মহোদয়, 1 লাখ ল'ৰাক মই গণি গণি চাকৰি দিম। আৰু সেইদিনাখন 1 লাখ ল'ৰাক এপইণ্টমেণ্ট দিয়া মিটিংখনত বিৰোধী দলপতি ডাঙৰীয়াকো বিশিষ্ট অতিথি হিচাপে নিমন্ত্ৰণ কৰিম। গণি গণি দিম। Vote epak aphan kebai tap alam Raijor Dal pen kroi thekthe pusi ningje pondaklo. Doctor Himanta alamchak ateng pen pulote Aru achiklo niphai kep angbong lamchak papleng unji ma? Labangso alam sodak alamlo pusi Akhil Gogoi pen kehang padopon. বিধানসভাত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই গলা ফুলাই ফুলাই ক'লে যে 10 মে তাৰিখৰ ভিতৰত বিজেপি চৰকাৰে অসমত 1 লাখ নিবনুৱাক গণি গণি নিযুক্তি প্ৰদান কৰিব। এতিয়া 10 মে 2022 তাৰিখৰ কাৰণে মাত্ৰ দুমাহ সময় বাকী আছে। যদি 30 দিনকে মাহটো ধৰোঁ, তেতিয়াহ'লে 61 দিন সময় বাকী আছে, অৰ্থাৎ দুমাহ এদিন সময় বাকী আছে। আৰু এই দুমাহ এদিনৰ ভিতৰতে তেওঁলোকে 1 লাখ নিবনুৱাক নিযুক্তি দিব লাগিব। News Desk Report, Karbi Anglong Live.